orang tua kita selalu berpesan jauh berjalan, luas pandangan. Itu kata-kata orang tua. Maka dengan itu ternyata bahawasanya kita perlu berada di satu tempat ke satu tempat yang lain, ataupun kita kena wajarkan diri kita untuk bermusafir. Tujuan bermusafir adalah untuk pertama merehatkan minda kita dan untuk kita sedutkan berbagai informasi-informasi baik di sudut yang kita lihat, yang kita dengar, yang kemudian diolah menjadi satu rasa yang kita simpan di dalam hati kita. Yang kesemua itu sebenarnya adalah mempanggilkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ini saya berada di sebuah kedai makan atau rumah makan bagi masyarakat di sini. Cukup luar biasa karena ciri-ciri di rumah makan ini adalah adanya bambu, adanya pokok yang ditanam dan mempanggilkan pelbagai lagi yang sudah tidak ada, yang dulunya ada di rumah. Sebahagian daripada ini misalnya tayar, kereta kuda, beskal yang di dalam video yang sebelum ini telah saya kongsikan, ada di situ sedutan-sedutan ini. Apa yang membuatkan kita teruja adalah bila kita melihat sesuatu yang luar biasa, pikiran kita akan membengkak dan membesar dan berfikir tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang penting. Selain daripada itu, kita isi berbagai input yang ada di sini, baik lakaran-lakaran bentuk sejarah yang ada dipamerkan itu, nota-nota kecil yang ada mendalam maksudnya yang boleh memberi kesedaran kepada kita. Pada kita, wali seperti ini sudah tidak ada makna bagi kita, sebab ini sudah bocor, berlubang, kemudian sudah tidak ada nilai, dan bagi kita sebenarnya ada sudah kita buang atau kita simpan di tong sampah. Tapi bagi mereka yang mempunyai pikiran seni misalnya, mereka telah mengambil satu pemikiran untuk meletakkan kuali ini di setiap beberapa sudut di dinding ini, sehinggalah kuali ini menampakkan satu kelainan. Apakah di dalam minda mereka cipta ataupun pemikir ini yang bermain di dalam minda sudah tentu ada satu. Maka dengan itu bila kita datang di sini untuk melihat ini, minda kita terketuk. Orang ini cerdas, orang ini benar-benar mempunyai daya pemikiran yang berbeda di antara yang biasa-biasa. Maka dengan itu dalam hidup kita hendaklah berfikir yang luar biasa. Untuk itu kita kena paksa minda kita. Sebab itu di dalam trust pendidikan di RTMS misalnya, di rumah transit malam, atau lebih dikenal sebagai madrasah rumah transit malam. Inilah yang saya ketuk kepada semua pelajar-pelajar kita, supaya mereka itu, minda mereka itu membesar. Walaupun barangkali mereka sebagian daripada pelajar ini tersekat perjalanan mereka untuk berlanjut ke pelajaran, tapi minda boleh kita isi dengan berbagai info. Yang pentingnya kita rajin berfikir, karena ilmu Allah Subhanahu Wa Taala itu terlalu luas. Kita lihat lagi sebagian tempat, sebagian daripada sudut di rumah makan ini adalah seperti yang ini. Jadi pintu sebuah rumah, dan di mana-mana rumah kita ada pintu. Kemudian ini dan sebagian daripada ini peralatan yang ada di dapur kita, yang mungkin dulu kita pernah memiliki tapi kita sudah buang. Begitu juga dengan peti. Ini peti yang tidak ada sekarang ini, hanya ada di ketika tahun 60-an barangkali, dan mungkin pernah singgah di rumah kita tapi kita sudah buang. Mereka yang mempunyai minda, yang mempunyai seni yang berfikir, maka inilah hasilnya, cukup luar biasa. Dan semua ini seperti sudah tidak ada makna. Tapi apabila dipanggilkan atau disusun sedemikian, maka dia mempunyai pengertian, mempunyai nilai, mempunyai harga yang boleh menyebabkan pikiran kita terus berputar, berfikir ataupun mengembara di satu destinasi, khususnya mengimbau kehidupan kita yang lalu jika kita seorang anak kampung. Cuma masalah sekarang adalah apabila kita anak kampung yang berjaya, apakah pikiran kita, perasaan kita, hati kita, jiwa kita masih lagi berada di kampung? Itu persoalan. Di dinding di bahagian kanan ini, pintu dia ke depan ya. Kalau kita lihat, ada beberapa watak yang pernah kita tuntun. Ada beberapa watak yang pernah bermain di dalam minda kita.
Inilah sebagian daripada watak-watak wayang kulit. Mari kita mengimbau, apakah dalam watak-watak ini ada diri kita itu ada di situ yang dimainkan oleh Tuk Galang yang memberi nasihat kepada kita, tapi kita tidak pernah mengambil kira tentang nasihat orang tua-tua ataupun nasihat ibu bapa kita. Maka wajar wayang kulit ini membicara di minda kita. Inilah watak kita yang harus kita turunkan. Inilah watak kita yang kita mesti katakan kesabaran yang paling tinggi untuk kita menempuh sebuah kehidupan. Apalagi kalau kita ingin berdaya. Watak-watak ini berbicara di dalam hati kita. Itulah sebagian daripada perkongsian yang saya dapat kongsikan kepada semua sahabat-sahabat di PPIS TV. InsyaAllah, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.